שלום וברכה טייערע אידן צו צווישן אונז number 73 מיט רבי יוסף זאב בראווער, שלום עליכם יוסף זאב. עליכם השלום פנחס, ווילסט צוגיין צו מעריב? איך צו מעריב? יא. ווענדט זיך, אויב איז דא אפאר טויזנט מענטשן און ס'איז יום טוב און ס'איז דא א שיינע גוטע budget קען מען רעדן. But אימתא דציבורא האסטו נישט? כ'האב יא, ברוך השם. האסט יא? אפילו ביסט א בעל תפילה. איינער האט אמאל געזאגט אז די, מ'האט גערעדט וועגן stage און די אלע, איך בין דאך א בעל תפילה, איך דאווען. ער האט געזאגט אז די טאג וואס דו גייסט פארלירן דעם אימתא דציבורא, האסטו אויך פארלוירן דיין creativity און דיין אינטערעסאנטקייט, like. טאקע? יא? יא. און ער האט מיך אויך געזאגט אז די גאר גרויסע זינגערס וואס אונז קוקן ארויף וואס זענען שוין יארן אויפן די גרעסטע stages האבן נאך היינט אימתא דציבורא יעדע מאל זיי גייען צו. אה, טאקע אזוי? יא. Wow. נאר וואס דען? נו, נאר. נישט דאס איז געווען דיין שאלה. ניין, די שאלה איז, און ס'איז נישט מיין שאלה, די שאלה איז פון א אכצן יעריגע בחור, וואס איז נישט אזא שטילער דווקא צווישן די חברים, האט אבער א מורא'דיגע פחד ווען ס'קומט צוצוגיין צום עמוד. און ער איז שוין צוגעגאנגען אפאר מאל, אבער ס'איז אים זייער זייער שווער, און ער פילט אז ס'איז וויכטיג. כ'ווייס נישט פארוואס ער פילט אז ס'איז וויכטיג, אבער אזוי שרייבט ער. איך וואלט, איך אגב, יוסף זאב וואלט מסכים געווען אז ס'איז וויכטיג וועגן דעם אליין, עס דורכצוברעכן. יא, אפשר דאס מיינט ער. קען טאקע זיין. זיין שאלה איז, וואס קען ער, וויאזוי קען ער זיך שטופן עס צו טון? How can I push myself to do it? וואסערע tips קענסטו אים געבן, יוסף זאב? נו? וואסערע tips קענסטו אים געבן? קודם כל ביסטו מודה צו די זאך, יא? ס'איז, קודם כל ס'איז וויכטיג וועגן איין reason, אז אז ער זאל עס טאקע דורכברעכן, אבער ס'איז אויך וויכטיג וועגן למעשה, יעדער איינער האט דאך הנאה, פארוואס זאלן דארפן נאר די פאר מענטשן צוגיין? ווי מער מענטשן גייען צו, ס'איז א שטיקל נושא בעול כאילו, ניין? יא, אויב יעדער וועט וועלן צוגיין וועט עווענטועל ארויסקומען א טובה פאר בית מדרש אויך, מ'וועט קענען פארקויפן דאס דאווענען. So די ערשטע זאך פאר, exactly. פאר מען גייט צו דעם tip, פאר מען גייט צו צו די tips, איז אונז שעצן דיך זייער שטארק אז דו זעסט איין די חשיבות פון וועלן צוגיין און דו ווילסט ארבעטן אויף דיך. בהחלט, לאמיר טאקע זען, לאמיר זען וועלכע tips אונז קענען טראכטן פאר אים. כ'מיין אז איינע פון די געשמאקע tips, אויב ס'איז possible, איז צו מאכן א געוויסע goal, ווי אפט דו ווילסט דאווענען פארן עמוד. מאך עס מעריב, מאך עס whatever, אבער האלט דיך צו א געוויסע goal, איינמאל א חודש אדער איינמאל א וואך, whatever it is. מעריב איז די גרינגסטע לכאורה. So דאס איז נאך א נקודה, הייב אן מיט די גרינגערע. הייב אן מיט די גרינגערע תפילות, הייב אן מיט די קלענערע. קלענערע מנינים, קלענערע דאווענענס, ווייניגער יא זאכן וואס דו. מאך א קדיש נאר ביי מנחה. פארקערט איך האב מורא אז דאס דארף מער. מער guts? מער דאס דארף מער guts. פארוואס? הער נישט אויס דעם עולם די זאכן, מען דארף דאווענען געהעריג בציבור. Okay. פרעקטיסן. Literally פרעקטיסן. לאמיר צוריק גיין, אונז האבן גערעדט אין אנהייב פון די פון די דאווענען פארן עמוד פאר טויזענטער מענטשן די זאכן, וויאזוי קען מען עס טון ריכטיג ווי מער געפרעקטיסט. Practice מיינט צאמנעמען צען חברים, טוטס מיר א טובה און פארטס מיט מיין trip דא, דאס קען אויך זיין, אבער ס'קען אויך זיין פאר זיך אליין, סתם ווען דו ביסט ביי דיין, דו שטייסט ביי דיין פלאץ מיט דיין סידור, הערט די בעל התפילה. ס'איז איינע פון די זאכן וואס איך טו אויך, אגב, אלס בעל תפילה, איך האב ליב צו קענען מערערע מיני נוסחאות, און אסאך מאל איינע פון די challenges ווען דו קענסט אסאך מיני נוסחאות איז אז דו פארלירסט אסאך מאל, יא אדער אדער. וואס הייסט דו פארלירסט? דו פארלירסט דיין אחיזה אין אין דעם, איינער וואס איז קען איין נוסח, ער קען יענע נוסח גאר גאר גוט. מיט דעם פארט ער. יא, ווי מער נוסחאות דו קענסט, אויב דו קענסט אויך די אונגערישע, און אויך די וואלינע, און אויך קארלעבאך, און אויך וויזשניץ, און אויך חזנות, און אויך די מין חזנות און יענע מין חזנות, און די אויבערלענדישע, און די ארץ ישראל'דיגע, און די ספרדישע, מיט די כל מיני זאכן וואס איז דא, איז קענסטו אסאך פארלירן דיין, דו קומסט אן אין א אונגערישע מנין, און דאס וועלן דאווענען אונגערישע נוסח, ס'וועט זיין אביסל צעוואסערט, אבער אויב דו פרעקטיסט עס גוט, און בעיקר ווען איך רעד פון practice לאמיך, איך האב גערעדט אביסל צו ברייט, לאמיר אראפקומען, practice דיין איין main פלעינע פשוטע זאך, וועסטו זיין זייער גוט אין דעם, קען עס גוט. דו זאלסט עס קענען זאגן די נוסח הדאווענען אן צולייגן קיין קאפ. דאס איז שוין די, דאס איז שוין די שלימות דערפון, דאס איז שוין סאך בעסער, אבער אויב ער גייט קענען ריטשן למשל, אויב גייט ער קענען ריטשן די level וואס דו האסט יעצט געזאגט, גייט אים עס זיין סאך גרינגער, ס'גייט אים זיין סאך, ס'גייט אים ארויסקומען פון די ערמל איך ווי פלעג מ'רופט עס. האבן א פחד, כ'געדענק שוין אלס בחור צו שפעטער. איך מיין מיין עיקר פחד איז געווען יא, קודם אז איך גיי זאגן די נוסח אינטערעסאנט, איך בין צו self aware, און סתם אזוי ווען מ'דאווענט פארן עמוד, לייג נישט צו קיין קאפ, אזוי ווי ס'איז יענער, יענער זאגט, ס'זאגט זיך ארויס פון יענעם, אבער ווען איך דארף עס זאגן חייב איך ווערן א רגע, ווי זאגט מען אזוי, דא גייט ארויף די tone, איך רעד נישט פון שבת, איך רעד פון א געווענטליכע וואכנדיגע דאווענען, איינס, און די צווייטע שרעקליכע paranoia וואס איך האב געהאט אז איך גיי זאגן קדיש י נו, חצי קדיש דארט ווי איך דארף זאגן קדיש קדיש תתקבל, איך האב נישט געקענט face ן די תתקבל! יא. כ'האב מזל דו זאגסט נישט די גאנצע רווח והצלה מיט די שז ו מיט די אלע. ספרדישע. יא. היינט געהאט א איראנע איד אין ארמעניען. ער האט געזאגט דעם גאנצן דאס מיט די גאנצן אריכות. יא, זיי זאגן אז נו, דו קענסט דעם נוסח? וואס? ניין. כ'האב געזען א רב, כ'האב געזען א רב האט געשריבן אז די ספרדישע וואס זענען דאווענען אשכנזישע מנין זאלן זאלן זיי נישט זאגן דאס. יא, די ספרדישע. פאר דער וואס ווייסט, ס'איז דא א גאנצע א גאנצע שורה. יהא שלמה רבא משמיא, האבן זיי א נאך א גאנצע אריכות. זיי זאגן גאנץ יקום פרקין דערט. יא, וואס אונז זאגן מיר נישט. וואס איז געשען ווען ס'איז דא צוויי אידן וואס זאגן קדיש יתום ביי איין מנין, איינער איז א ספרדי און איינער איז דער אשכנזי, איז מאכט זיך אסאך מאל complications, די וואס כאפן עס שנעל, אזוי דער אשכנזי ווייסט ער שטעלט זיך דא אפ, יענער זאגט ווייטער, און נאכדעם merge ט ער צוריק אריין מיט אים אריין, okay, וואס האסטו געוואלט זאגן? so די ספרדישע רבנים בדרך כלל זאגן אז יא מען מעג עס זאגן אפילו ווען מען איז אין אשכנזישע מנין, דו זאג ווייטער דיין נוסח, נישט קיין חילוק, די אשכנזישע רבנים זאגן אייביג יא, די חסידישע היימישע רבנים פסק'ענען אייביג, אויב ביסטו א ספרדישער ביסט געקומען אין א פלאץ ווי מען דאווענט נישט דיין נוסח, זאג נישט דיין גאנצע יקום פורקן, זאג דעם plain ן אשכנזישן קדיש. און האב איך געזען אמאל איינער פון די רבנים האט געשריבן ורווח והצלה יעמוד להם במקום אחר. רווח והצלה איז א חלק פון די נוסח וואס זיי זאגן אין קדיש, אהא. okay. במקום אחר, כאילו אין א אנדערע פלאץ ווען דאס דאווענען מיט די ספרדים דעמאלטס וועסטו האבן דיין רווח והצלה. זייער גוט. okay so לגבי אים, okay זאגסטו די נוסח, זיך איינ'חזר'ן, יא. איך וויל comment ן א מינוט אויף וואס דו האסט געזאגט לגבי די self awareness אז דו ביסט געווען busy מיט דעם, דאס אז דו קענסט נישט ליידן דעם תתק אז מ'זאל דיר געבן א שריי אריין דעם תתקבל. ניין, ווען מ'האט געשריגן איז שוין געווען okay, ס'איז נאר געווען די פחד אז מ'גייט שרייען. יא, so בדרך כלל זעה איך פון די מינע זאכן אז ס'קומט דווקא ווייל דו טראכסט פאר דעם געשענט עס. און ממילא וואלט איך encouraged positive self talk, איך וואלט געזאגט פונקט, לאמיר טון פונקט פארקערט, לאמיר סיי מיטן חזר'ן סיי מיטן אנהייבן קליין און צוביסלעך, קלענערע מנינים, קלענערע תפילות. אשכנזישע קדיש. איך ווייס נישט אפשר איז ער יא ספרדיש האט ער געפרעגט יא? so און זאג אז ס'גייט דיך יא גיין ס'גייט דיך יא געלונגען ס'גייט יא זיין גוט און די practice און נאך א נקודה דאס וואס דו האסט געזאגט אז דו פלעגסט דו פלעגסט וואס האסטו געזאגט? אז דו פלעגסט, יא, דו פלעגסט טראכטן אפילו אין א וואכנדיגן דאווענען, צו דו גייסט ארויף, אראפ. המלך בכבודו ועל כל מעשיו, יא, און ווען מען הייבט אן צולייגן קאפ דערצו, א רגע, מען הייבט אן המלך בכבודו אדער המלך בכבודו תמיד, יא, ווערט עס complicated, אבער בעצם האט מען עס אין קאפ, און ווען מען לאזט עס ארויסקומען קומט עס ארויס, עס גליטשט זיך ארויס אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אזוי גוט ווי עס קען נאר זיין. דו מאכסט מיר לאכן פאר צוויי reasons. צווייטע reason. די צווייטע reason איז ווייל אונז זעמיר אין ארץ ישראל, יא, איז נישט דא בכלל די גאנצע שטיקל. okay. זיי פלעגן זאגן בכלל אז די גאנצע ברוך השם לעולם דארט וואס מען זאגט, פלעגן זאגן אז ס'איז א main highway. וואס הייסט א main highway? ווען איינער דאווענט נישט אין א סידור אדער ער דאווענט אזוי פון אויסענווייניג און ער נוצט זיין memory צו זאגן. קען מען אסאך פארפארן דארטן. יא, ס'איז א פורים קידוש אויפן קען אריינפארן אין היכי וואויד און דא. אסאך exits, יא. so קודם כל מ'זאגט נישט דעם ברכה בכלל דא אין ארץ ישראל, דא ענדיגט מען ביי שומר עמו ישראל לעד. און די צווייטנס איז סתם אז דו האסט אנגעכאפט עפעס א זאך פון מעריב בכלל אזוי, סתם מעריב איז דאך סך הכל ער איז ער איז online ווי מ'זאגט on air איז ער ווייניגער ווי צוויי מינוט, די גאנצע אריכות מיט די צוויי דריי קדישים מיט די מיט די סתם ס'איז געווען אינטערעסאנט אז דו האסט אנגעכאפט און אפילו דווקא דארט האסטו שוין געהאט דעם. איך ווייס איך קען מיך צוטומלען אויב האב איך יארן געדאווענט ראש השנה מוסף פארן עמוד און מ'שיקט מיך צו דעם צווייטן טאג שחרית וואס דאס איז סאך לענגערע פיוטים ווייסט דעמאלטס okay דעמאלטס האב איך עפעס א okay איך ברענג מיך שוין אריין אין די picture ער פרעגט א פשוטע שאלה אויף א פשוט'ן וואכעדיגן איך מיין דו פילסט מער מיט מיט אים און איך מיין אזוי ניין? יא, so, איז געווען א tip קודם ער זאל practice ן, ער זאל זיך אונטערנעמען, ער זאל מאכן א אפמאכן ווי אפט ער גייט צוגיין, ער זאל עס practice ן, number three. אנהייבן קליין האבן מיר גערעדט. אנהייבן קליין, סיי מיט מעריב, סיי מיט א קליינע מנין, א פלאץ ווי מען קען דיך מער, ווי האסטו געזאגט, נעם דיר 10 חברים, און חזר דיך איין אז ס'איז גוט, ס'איז גוט, דו קענסט יא גוט, פונקט אזוי ווי דו קענסט דיך איינ'חזר'ן, יא, מלך בכבודו, יא, ווי האסט געזאגט די אלע מיני דאגות, חזר דיך איין אז אלעס איז okay און ס'איז נארמאל, יא, וויאזוי זאגן מיר עס אייביג? ס'איז נארמאל, ס'איז okay צו איבערטראכטן, אבער נישט איבערטראכטן צופיל, און אונז שעצן דיך זייער שטארק אז דו ווילסט זיין א שליח ציבור, דו נעמסט עס serious. יא. זאלסטו זאגן שיינע זאכן פארן עמוד, יא? יא. מסכים? יא. יוסף זאב, דא דא עפעס וואס, כ'מיין כ'רעד נישט אין זיין פאל, אין general, יא? אזא זאך ווי social phobia, מ'האט מורא פון, מ'האט פריער דערמאנט, א זינגער האט מורא צו זינגען, עמיצער האט זיך, א בעל דרשן האט מורא זיך אויפצושטעלן רעדן, א מענטש האט מורא צוצוגיין צום עמוד, און אויף א קלענערע פארנעם הייסט עס אז מען האט מורא צו face ן מענטשן בכלל, וואס דאס איז נישט די case מיט דעם בחור, אבער ווען מען רעדט שוין פון די נושא, אפשר קענסטו זאגן א ווארט וועגן דעם, ווייל איך מיין ס'איז related, ס'איז א מענין לענין, ניין? יא יא, דאס איז בעצם אויך זיין question. איך מיין אז אימתא דציבורא האט האט אפאר זייטן. ס'איז דא די זייט פון באמת, דו נעמסט serious די fact אז דו ביסט אין front פון א עולם, ס'איז דא לייכטזיניגע מענטשן, קענסט זען אסאך מאל, אמאל איז עס יונגערע בחור'לעך יא וואס פרייט זיך ער האט בר מצוה געהאט און ער קען צולויפן צום עמוד און ער טראכט נישט ער כאפט נישט וואס ער טוט, אדער סתם מענטשן וואס דאווענען צו שנעל אדער צו שטאט, ס'איז דא קודם די מכבד זיין דעם ציבור, מכבד זיין דעם עולם און care ן פאר זיי, which is a positive thing, which is a very good thing, און דאס איז די גוטע part פון אימתא דציבורא, מ'דארף פון דעם נישט פטור ווערן, פארקערט מ'דארף עס embrace ן און מען דארף פון דעם ארבעטן, איך נוץ עס, איך קען דיר זאגן, אלס בעל תפילה, איך בין געווען אין יאר, יא, איך האב אייביג גע watch ט נישט צו דאווענען, נישט צו שנעל, נישט צו שטאט, צו זיין אין tune מיט די עולם ארום מיך, יעצט ס'איז דא מענטשן וואס האבן א שוועריגקייט מיט דעם, וועגן אפאר זאכן, קודם כל זיי ווערן plain intimidated, like אויב איז דא איין מענטש וואס שרייט אים אן, נו וואס דאווענסטו אזוי שטאט, אדער איין מענטש וואס שרייט אים וואס דאווענסטו אזוי שנעל, אדער פארוואס האסטו געזאגט אזא נוסח, אדער האסטו אריינגעווארפן די ווארט, אדער האסטו נישט געזאגט יענע ווארט, יא, יצמח מיט קרב קיץ מיט כל מיני אזעלכע זאכן, especially אויב דו האסט נאך מיט מיט אשכנזישע און ספרדישע מיט יא כל מיני נערוון און געשרייערייען, יעצט יעדער איינער האט זיך זיין נוסח און אלע נוסחאות זענען אלו ואלו יא, so don't get me wrong, ס'איז ס'איז אלעס איז okay, וואס איך מיין צו זאגן איז אז שטייט זיך דארט א וויאזוי זאגט ער 18 יעריגע בחור און ער וויל צוגיין צום עמוד און ער וויל זיך אויסלערנען, און דער שרייט אריין און יענער שרייט אריין, ס'איז דא מענטשן, ס'איז דא מענטשן וואס care ן נישט, וואס זאגן דעם לאז זייער גרינגערהייט, און ס'איז דא מענטשן וואס ווערן אביסל מער affected, ס'איז דא מענטשן וואס ווערן פארלוירן, ס'איז דא מענטשן וואס ווייסן נישט וואס צו טון, פון דארט קומט אביסל די אימתא דציבורא. so, קודם כל, number one, embrace עס און קוק עס ארויף, אימתא דציבורא איז א גוטע זאך, ס'איז נישט דא סתם. צווייטנס, דו דארפסט נישט ווערן אינגאנצן צומאלן דערפון, דו דארפסט וויסן וואס דיין וואס איז דיין, לאמיר רעדן אביסל דיין שפראך פנחס, וואס איז דיין theory אדער וואס איז דיין philosophy פון צוגיין צום עמוד? דאס איז מיין שפראך? אונזער, איך ווייס, יא יא, אביסל דיין שפראך, כ'מיין דער עולם וואלט געזאגט אז ס'איז דיין שפראך אביסל. איז וואס איז, פארוואס ווילסטו צוגיין צום עמוד, און וועלכע נוסחאות קענסטו, דו קענסט גוט די חומר, און דו ווייסט וואס ס'מיינט ווי שנעל ווי שטאט, וועם דארפסטו יא צוהערן וועם דארפסטו נישט צוהערן, ווער זענען די נערוועזע מענטשן, כאילו מיט די צייט ווי מער עסט עס טון עסט דיך אויסלערנען עסט כאפן וואס די זאך איז, און נאכדעם איז דא בכלל מענטשן וואס זענען זייער שוואך, זיי זענען plain שוואכע פארלוירענע מענטשן, זיי זענען זייער overly self aware, און זענען busy איבערטראכטן א גאנצע טאג, so ווען די אלע זאכן קומט זיך צאם, סיי דו האסט נערוועזע מענטשן, סיי דו קענסט נישט די חומר גוט, האסט נישט געהעריגע practice, אפילו ס'איז פשוטע מעריב שחרית מנחה, ס'איז גארנישט נישט פשוט, אבער קענסט נישט די זאכן, און דו קענסט נישט דעם נוסח, יא, ס'איז דא כל מיני וועגן וויאזוי מ'זאגט דעם שמונה עשרה, פונקטליך וועלכע ניגון עס איז זאגן וויאזוי, מ'זאגט היינט יא תחנון, מ'זאגט היינט נישט תחנון, קל ערך אפיים, די אדער די אנדערע, זאל מען ווארטן קודם ביז מ'פארקויפט די עליות אדער נישט, ס'איז מיין דזשאב אדער יענעמ'ס דזשאב, כאילו כל מיני זאכן, איך קען פארשטיין אז ס'זאל זיין אסאך מאל. ס'איז אבער complications ווי אלע מענטשליכע חשבונות, אסאך מאל די בעל תפילה, לאמיר זאגן טאקע ביי כ'ווייס אדער ביי מנחה צורכי שמונה עשרה אדער ביי מעריב ווען מען דארף זאגן דעם קדיש, ער דרייט זיך אויס און קוקט זיך ארום. די בעל תפילה קען קוקן אזוי ווי איך ווייס, ס'איז שוין safe אנצוהייבן, ווייס גענוג מענטשן האבן געענדיגט. אסאך מאל ווארט ער פשוט אויף confirmation, ער ווארט איינער זאל אים געבן א זאג. רוב מאל. רוב מאל איז ער. און די עולם דארטן מיינט אז ער אז ער האלט זיך מיטן ישוב און צו יא צו ניין, מען ווארט ער זאל מאכן דעם ישוב. מאך דיין החלטה. און דער בעל תפילה זוכט מיט לעכט, ס'קען זיין, ער זוכט אמאל מיט לעכט און שאקלט מיטן קאפ. אה, סתם אזוי, איך זיץ מיט דיר, איך טראכט פונקט אז מען קען מאכן א שמועס נאר אויף דעם נושא אליין, פון כל מיני ענינים about דעם בעל תפילה, כאילו וואס ס'גייט אים דורך אין קאפ, די זאך אליין וואס דו האסט געזאגט, ס'איז אמת, ס'איז ממש אמת, און ער ווארט טאקע סתם אויף confirmation, און ווייטער ס'איז דא מענטשן וואס זענען, איך וואלט געזאגט, פרעגסט מיך, מיין theory און philosophy אויף די specific זאך, למשל לאמיר געבן א example וויאזוי איך וויאזוי איך deal מיט דעם, אדער וויאזוי איך טראכט אז ס'איז די ריכטיגע זאך צו קוקן אויף דעם, איז דו דאווענסט נישט דא נאר מיט ניין מענטשן וואס האבן געגעבן א טריט אויס, אויב דו האסט א מנין פון דרייסיג ביז פופציג ביז אכציג מענטשן, come on, קענסט נישט געבן א זאג קדיש און געבן א לויף אדער ווייס איך מיין, like it's it's not that way, אדער פון די אנדערע זייט אמאל איז דא אנדערע calculations, ס'איז ראש חודש, די צייטן איז אביסל tight און דער עולם האט זיך אביסל פארדאווענט, ס'איז שוין דא א מנין, מ'גייט ווייטער און ווייס איך מיין, ביי די time וועט אנקומען צו הלל און צו מוסף וועט שוין יעדער איינער זיין זיין מיט אונז צוריק און מ'קען נישט אנדרייען מיטן עס איז אויך אביסל א מכרת מקומו מיין איך, מכרת מקומו איז זייער א שטארקע זאך און לאמיר ענדיגן מיט דעם, ווייס ווי דו ביסט, וואס איז דיין וואס איז דיין territory, ווי וואס וואס איז דיין שטח דא ווי דו ביסט, דו ביסט ביי א שנעלע מנין, ביי א שטאטע מנין, מ'דארף זיך דאך אויפפירן אזוי, מ'דארף זיך דאך אויפפירן אנדערש, like just זיי comfortable און ווייס וואס ס'קומט פאר מיט דיך, וועט דיך זיין גרינגער, יא, וועסט נישט דאווענען קיין אנדערע נוסחאות אין אנדערע פלעצער, אדער צו שנעל אדער צו שטאט. Beautiful, זייער שיין, שם שפתי תפתח ותיגד תהלתך, און מען קען אריינשיקן שאלות פאר די פראגראם אויף three four seven seven six six three three four four, voice messages, voice mails, קורץ און שארף און קלאר, טעקסט, אויכעט קורץ און שארף און קלאר. אויב ער וויל ס'זאל ווערן געענטפערט, איז זיינע chances ווי קערצער, אבער נישט סתם אן קיין שום detail, לייג אריין details קורץ און קלאר. א appointment מיט אונזער שליח ציבור רבי יוסף זאב קען מען מאכן אויף three four seven four seven zero eight one five one. א גרויסן שכוח רבי יוסף זאב, רבי חנא בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא להקדוש ברוך הוא תורה ומצוות. מלך בכבודו תמיד ימלוך, יא? האסט מיר געמאכט ממש חשק צו פארן אביסל קיין חוץ לארץ און הערן די ברכה. כל טוב.